Тыгъэгъазэм итфым къызыхъугъэ мафэр хигъэунэфыкӏыгъ зэрэ Кавказэу щызэлъашӏэу артист цӏэрыӏоу Быщт Азэмэт. Еджэркъуае сабый ӏыгъыпӏэм икӏэлэцӏыкӏухэм видеотехыгъэмкӏэ артистым зыфагъэзагъ, имэфэкӏ мафэмкӏэ ащ фэгушӏуагъэх. Азэмэт, тисадиккӏэ лъэшэу тыгу рехьы, уиорэдхэри тикӏас, такъыдэшъонэуи тикӏас. Непэ уимафэшъ, утфэгушӏо! Щэпсэу дунаим адыгэ лъэпкъ дахэр щыдахэ япӏэ. Тыгъэмкӏэ ос дахи паӏэ, яхьакӏэ лъэкӏыхьэ. Цӏыфыр къэхъугъэм пай, хэткӏэ ошъогум, огум дэуай. Насып къежьапӏэр чъыгкӏэ аублэ, фэкӏырэм, блэкӏырэм фэхъун джэгу. Щэпсэу дунаим адыгэ лъэпкъ дахэ щыдахэ япӏэ. Адыгэ цыер цые къопэфы, ос нэгуфым фэдэу фыжь. Джыгыты кӏалэу кӏэлэ чэфы, гушхор зепщэу ылъы ущыщ. Бзыу тэмапэу, лъатэу, быбатэу, шыгъэчъэ плъырмэ ренэу уахэт. Дахэ идахэ оркӏэ рыпӏуатэу, жьы псынкӏи машӏуи тӏуми уафэд. Адыгэ ӏанэ лъэпӏищ, ищыгъу-пӏасти хьалэл, бэгъэ-благъэ бэтӏыс, укӏытэм темыгъэпыс, къыбдалъхьэрэр зыӏулъ, зыӏулъхьи кӏэмыгъэс, узэрыхьагъэ гушӏо, лъагэу къалъэгъу, къигъаӏо тэтэжъ, адыгэ ӏанэм фэдэ, хьакӏафэ фэшӏу тефэ, зэрэунагъоу тыӏофы. Ощхэу пкӏашъэу щынэнэ дышъ, дышъэу пытхын гунэрымэ, ущымыӏагъэмэ сыдэу сыхъуни, дунаир инысэ шъхьэзакъо щагъэу сыкъытенэни. Тым дунаим сэ щыогъоты, игуфэбагъэ кӏуачӏэ къыуеты, узыпӏугъэным сыдым пэпшӏын, ны напэблагъэ тыдэ Ары ным нахь лъапӏэу. Апэрэ къуапэ сян, етӏуанэрэ къуапэ сят, ещанэрэ цӏыкӏур шыпхъу, еплӏанэ шы, етфанэ сэры, тиунагъо исы джары. Если где-то в кругу молодых, если вместе у нас и цари, ты не вздумай молча явись. Мыщ фэдэ шӏухьафтыныр Азэмат зыӏокӏэм лъэшэу игуапэ хъугъэ. Сабыйхэр щигъэгушӏукӏын ыӏуи, ежьыми шӏухьафтын цӏыкӏухэр ыӏыгъэу сабый ӏыгъыпӏэм еблэгъагъ. Ныбжьыкӏэ цӏыкӏухэм якӏэсэ орэдыӏор къызалъэгъум ягушӏуакӏэ гъунэ иӏагъэп. Шӏухьафтынхэр аритыгъэ нэуж сабыйхэм Быщт Азэмат якъашъо дахэхэр къыфашӏыгъэх, усэ цӏыкӏухэр къыфаӏуагъэх. Сабыир бгъэгушӏоным бэ ищыкӏагъэп. Ежь Азэмэти орэдхэр къафиӏуагъ, агу къадеӏэу ахэм ныбжьыкӏэ цӏыкӏухэр къыдэшъуагъэх. Лъэшэу сигуапэ хъугъэ. Видеом сыгу къыдищэягъ лъэшэу мыфэдэ сабый цӏыкӏухэр адыгабзэкӏэ къабзэу мэгущыӏэх, хабзэ ашӏэ, къэшъуакӏэ ашӏэ, усэхэр къаӏох кӏомэ непэ зэкӏэми тлъэгъугъэ. Лъэшэу сигуап. Ар къызэрэслъэгъоу занкӏэу шӏухьафтын цӏыкӏу горэхэр къафэсхьэу, ежьхэр згъэгушӏоу, ежьхэми орэд зытӏущ къафэсӏонэу сыгу къэкӏыгъ. Тыгъуаснахьыпэ мурад тшӏи, гухэлъ тшӏи, ма непэ Алахьталэм къыдеӏэми тыкъэкӏуагъ. Хьамомэ сабыйхи гушӏуагъ, сэри лъэшэу сыгушӏуагъ. Арышъы, лъэшэу сигуап. ӏофтхьабзэу сабыйхэм къагъэхьазырыгъэр лъэшэу Азэмат ыгу рихьыгъ.